Hola, bienvenidos y bienvenidas a un nuevo vídeo de Kanatsu Rock Tokyo. Aquí os traigo un unboxing del Funko Pop de Clark Kent de la serie Smallville. Y como siempre, en la caja pone que es un pop, en este caso de televisión, la serie Smallville, y esta figura es la 627 de esta colección. Aquí ya vemos la figura, el dibujo y el nombre del personaje, en este caso Clark Kent. En el lateral tenemos un dibujo de la figura completa. En el lateral el nombre de nuevo, el número, el dibujo, y vemos el lateral de la figura. En la parte de arriba vemos también el dibujo, Pop Televisión, Funko, y en la parte trasera, como suele ser, te ponen toda la colección que hay. Aunque no siempre es así, porque si hay algún chase o alguna exclusiva no lo suele poner aquí. Aquí la figura. Voy a comentar que cuando lo he abierto tenía aquí como una especie de pega, o no sé, pertenecía a lo que es lo de girar la cabeza, y al quitárselo ha quedado como esta raya. No sé si se verá bien, bueno, parece más grave aquí en la pantalla que en la realidad, pero bueno, no es muy grave. Y bueno, la figura, como mayormente todos los pops, tienen salto de pintura, y bueno, este tiene algunos, pero bueno, tampoco nada exagerado. Y está muy bien detallada, la verdad, todo lo que es el cuerpo, los músculos, y está muy bien. El collar de Kryptonita, la S en el pecho, los calzones y las botas están muy bien detalladas. Hasta aquí el unboxing, muchas gracias y hasta la próxima.